Do il codice lobby, Fazzo, quando ci stai Certo, brother Gioco con amici, partecipa, vai, dimmi 8146 8146, vai Carichi D'altro l'altro ci ho giocato con il Masseo Mamma mia, uno in più Lei invece ne sapeva il Masseo, eh Sì? Ne sapeva, ne sapeva, ho vinto 3 a 2 Non hai capito E ho perso Cioè, una l'ho vinta perché lui gli è scaduto il tempo Perché se no ho perso quella Inizio subito con un grande William Carslake Sì, Dani, best of three Il primo devi sempre assaggiare la forza di lui Ma Giuseppe Ferrara Il mio main Oh, bella Eh sì, questa è del DLC Questa è ambigua, eh È veramente una zuku mappa Tutta storta Zuku mappa Mi piace Eh immagino Probabile uomo Grazie per il bit e per il sabbiftato Killer, signore di Twitch Bucciotti, Santoni, G-Cook, Frigo Ricca, Wai, Suita, Sbedda, Sensio, Opera, Jimbo, Yanji, Jolle, Tex, Paglia, Gabriele Ciao, bentornati boys Proviamo così Proviamo così Attenzione, eccola Vediamo come la Come la prende Vediamo Ho sparato in un punto un po' ricercato Fazzò Yo No È proprio lei È qui È subito una sdro Dai, prendila subito, dai La sdro Non lasciarla lì a galleggiare Se passi sparo Ah, è vero Pardon Boh, ho deciso Qui Vai colpisco Va bene, va bene Bluff Sdrogo bomba Ma come bagli inserglielì Che ha pallido Mazzà La prende La faspisce Ti penserò dopo a quella Prima hito quest'altra Gigi Gigi, lo fa Lo esegue Ok Ok Io voglio sparare Un azugu Uno zugu siluro Qui Mamma mia Ma come la mette Voglio fare questa giocata Ok Interessante giocata Del fazione Signore Che tostarlo Di ogni due secondi Lì Bella Madonna Allora Se mi permetti di dirlo Porco di Dio Gesù Cristo E la Madonna Troia Super prugna Super prugna Dio Bentornato Grazie Allora Qui dice che c'è qualcosa Qui Secondo me Qui Ma dove cazzo La messa Semi Grazie Un'altra Sdrocomina E' molto bello il tuo messaggio Se avesse un senso Potrei addirittura Ascoltarti Ma sfortunatamente Non sai parlare La nostra lingua Eccoci qua Ma dove sparerà Il Fazon Ma però mi hai un po' Rotto i coglioni Devo essere onesto Le navi Invisibili Devo essere molto onesto Qui Vedi il fazzone Ma dove Cazzo L'ha amboscata Porco Dio Ma dove Cazzo Le ha messe Qui E' impossibile Per me Hittarne una Non stai neanche Colpendo la mia Sdrocomomba Riucca Cazzo di 33 Inaccettabile No E' l'ora Porco Dio E' Cazzo E' impossibile Prendere una E' Dai passo Hai voglia di colpire una nave Dai Dici Qui A posto Uno Quindi ho sopra Ho sinistro Forse una sdrocomina Impossibile Liscio Va bene A2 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 Vede che forma C'hanno le navi Tu è vero Non ci ho fatto caso Sta roba E c'è tutte Navi serpeggianti Allora Capiamo una situazione Vero Pure delle due Sono strane Le navi Ok Poteva essere Una da 2 Sio papà Vero Grave problema Questo Fammi subito Capire una cosa Qui Ok Interessante Liscio Molto Molto Interessante Prettamente Interessante Zucco Un sonar Che segna 2 Ok Un bel 2 Arriverà una sdrocomina Ho proprio voglia Di una sdrocomina Sdrocomina Piramette Si ha vinto il monopoli Si è buggato il gioco Probabilmente vincevamo O io o Gianco Sette Io spruzzo Qui Ah Sono due navi Ma tu c'hai Una da due Un pisellino Da tre La T E il cazzone Ok Ok Interessante Situazione Partita Molto Stallosa Porca Madonna Aggiungerei Liscio Ma il potere Mio è quello No È un Coglione Eh Non manco No Non lo voglio Neanche tirare Mi fa schifo Olì Non ho mai visto Gente così Precisa Mamma mia Ma dove l'ha messa E allora Questa è Attento Ok La grande T È stata Svelata Quindi Se questa è La grande T Pum Qui Passo il mio turno Mi ha fatto molto male Ragazzi Ma non ci dobbiamo Preoccupare Non è un problema Non è letteralmente Un problema Porco dio Onore Ok Interessante Qui Eh però Porco dio C'è Porca Madonna Dio Canaglia Porco dio Le navi invisibili Dove saranno Sdrogobomba Ah questo Il potere mio da 9 Non è quella bombetta Che poi si ferma Li fa tutti Sdrogobomba Oddio Caccio Non lo so Mi sa De si Ah se non è il siluro Si fa zon È quello che ti fa Tutta una linea intera Si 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 È rotto Si E allora sai Che faccio Qui Ah due Quindi qui Hai aggiunto Una sdrogomina Farò qui Già Ma è strepitoso Incredibile Questo è il pisellone Da 4 Da sopra O sotto Sotto E come te sbagli Come te sbagli Passi Allora Ok Io Piazzo una carta trappola E passo il turno Allora posso dire Che onestamente È tempo di fare Questa cosa Questo è Del dolore fisico Ok E quindi sappiamo E voi vede Che questa è Questa qua Liscio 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 L'odio ti giuro Savi grazie E allora tocca fare La giocata del forzenato Qui Cazzo E bro Che è il nostro potere Porta di via Toppia Con l'arma Dei Quick Voglio fare Un'altra giocata Gioca Minna Cazzo E poi Allora tu hai aggiunto Una bomba Qui Dimmi di più Dimmi di più Tu hai aggiunto Una sdrogo Bomba Allora L'hai aggiunta Qui Però qui che hai fatto Una Gianmarco Tocco Non me lo dì No perché C'era scritto Uno Quindi oddio potresti aver fatto Questo Fammi provare qui Ok Sono molto stranito Io Io le Le barche di questo tizio Le odio Porco Dio Sono veramente Odiosissime Sono letteralmente L'odio fatto Persona Porca Madonna Gesù Cristo Della Madonna Troia Però grazie dei due Non lo so Non lo so Allora è qui Ok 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 Sono a conoscenza Finalmente Grazie Apri di cielo Qui Ok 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 Bam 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 Situazione Pericolosissima Ma se qui Potrebbe essere qui Qui Mi pare che ne ha messa pure qui Per figli un bucchino Lo sapevo Mamma mia sei ridicolo Sì So pure come hai messo Guarda che buffone clown Maledezza Lo fa Cade La L Qua Magari la va messa Se lo poteva Comunque le va Già ma Grazie 62 Situazione Sgargiante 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 La situazione Sgargiante Fong e Pupo Fa Lillo Bentornati Raga A te rimane La L Una da due E la bella Intanto Togliamola Non si può levare il tempo No ma c'è il senso in realtà Tocca a fare il tour da casa Non mi sembra Sì Questa potrebbe essere Quella da due Affondato E poi quella da La L Potrebbe averla messa Massimo i tredici Qui Qui Ti prego Ho un bisogno Che tu colpisca Una mia sdrogomina Ok Questa è quella da due Dopo sotto E per forza qua Ok C'è la grande L Dove cazzo L'ha messa La grande L Tocca scaldare Porco Dio Devo sparare Porco Dio Porco Dio Ti ha regalato il turno Che forze Ma solo forze Potrebbe condannarlo Allora No No Letteralmente Non so dove andare Ma che risico Ma leccami la palla Destra De risico Porco Dio Porco Allora Eh ma sta veramente In tanti posti Sto bucchino a mammata C'è ancora Dello strogo In giro E ci sono anche Delle Non saprei dove sparare Perché questo Strogomine Madonna È finita Fa il panico Strogomine Fate il panico Ma che sta succedendo Ma tu spara Ma dove va Ma come Ma che succede Ma che sta succedendo Non sto capendo Ma attenzione Perché Il fazzone Ma io vedo La tua mappa Sto vedendo La tua mappa Diffo Si è baccato Tutto Basta Ah sì Easiest Win Of my life Ma si è baccato Tutto Ah frate Che clacciata Lo sapevo Che l'aveva messo In parallelo Le due Il bocchino Ah ma c'era La mina Lì No me l'ho fatto Fregarlo 1 a 0 Per il Tokus